Ayos. Ganda ng pwesto. Oo. Unggoy yarn. Bawi, bawi. Bakit? Bakit? Wala na. Wala na. Bitaw na, bitaw na, bitaw na, bitaw. Ang galing. Hawak igi, ha? Hawak igi. Yun. Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Dylan. Sabi mo, happy birthday, Dylan. Happy birthday tonight. Yay! Birthday mo? Adan naman eh. Birthday. Hawakan mo muna sa atin. Lagyan mo to sa bag. Ito. Dylan, tingin kay tita. Hawak ka dun, hawak ka dun. Hawak ka dun sa Madibela. Dylan, tingin kay tita. Dylan. Pisa mo ganito. Pagod na si Bill. Pagod na. Hala. Anong pindot mo? Hala. Ano yung pindot mo? Ikaw nga. Paradise. Look. Sabi mo, Dubai, Dubai. Chewy, Three. Cookie. Okay. Hatiin mo, ganun mo. Pakita mo sa kanila, hinahati mo. Yan, ganyan mo. Pakita mo dito. Hati mo, Pakita mo. hati. Pakita mo Yan. dito. Okay na yan. Kita naman eh. Sabi mo, guys, masarap to. Wow. Wow! Kama yung mukha. Oh, kagat mo, Kagatin baby. mo, kagatin mo. Kagat mo, masarap yan. Ayun na lang kagat mo. Sige. Kagat. Hindi hit. Oh, kagat mo, baby. Kagat mo. Sabi mo, guys, ang lasa niya ay... Tikman mo, sabi mo kung masarap. Pakita mo dun. Mm. Crunchy. Lucky. Anong lasa? Good ba? Good? Good ba? Masarap ba? Masarap? Inaabangan mahulog. Bilis! Yung puso mo mukha mo. Hindi ko pwedeng tumalon. Sa isa. Ganunin mo, hawa kami ulo niya. Di, sabi mo, sinong tataya? Himas may ulo. Yan. Ganunin mo yung ulo dito, Dilan. Dilan, yung buhok. Ganunin mo yung buhok. Kabila. Ay, baka bila, palikod. Huwag yung tuka. Baka tuka. Dilan. Kiss mo. Joke lang. Wag. Dilan, sabi mo, sinong tataya? Hagis mo na, hagis mo. Hagis. Boo!